Si, manera bo sa cu ayera despues di m'a haya varios yamada, nos di Comision Celebracion Dia Nacional y tambe Departamento di Cultura, ya bo mensa nan ta bin bati porta cerca nos, bisa nos e situacion cu varios rotonde riba Green Corridor, nan ta poniendo bandera di Aruba y di Hulanda, cual ta ya, kisas cu bon intencion pa celebra e dia di mañan di Dia di Rey y mirando cu esaki ta fuera di protocol di bandera. Berdad e ta straño pa nos pasobra cu bo no por usa dos bandera bou otro, e por ta di cualkier otro pais mes, bo no por us'e bou otro. Sea bo ta hisa, den e caso kinan mañan ta Dia di Rey, bo ta hisa esun di bandera di Hulanda. Si en caso na bo cas of un otro oficina bo no tin un bandera di Hulanda mañan, bo ta hisa bandera di Aruba, como nos ta parti di e constelacion di Hulanda. Pero esey ta asina cu nos mester tin manera bo ta bisa mester mas regla y mas respet pa bandera. Mi ta kere esey ta e por ta kisas riba esey nan a mir'é tambe, pero manera bo a bisa cu sigur nos lo bay aplik'é den nos website di gobierno. Nos falta algun, bo sa, algun partinan ainda di e strafordering cu ta bay no ta cla ainda. Kico ta e sancionnan cu nan lo bay duna durante si bo no tin bandera? Manera awor aki nan a bin poco tempo pasa y tabata tin un comision cu tabata handle tur esakinan, pero despues e comision a cambia y hendenan a bay cu pension, dus e ora mi mester busca otro hende pa sigui cu e partinan aki y pa pone manera bo ta bisa Marco e puntonan riba e esakinan pa finalis'é cu bo por bisa ya esaki ta e regla di bandera, esaki por, esaki no por. Hopi biaha manera tin ora bo ta hay un bandera ta hisa na un cas henter anochi e no tin luz, esey mester falta di respet. Dus e pa e bandera mester ta parti di bo di bo identidad, e mester ta un orguyo. Ora bo wak e manera anos mi tin ora mi baha un bandera ya bo ta siña e muchanan den welpnan ta siña tur esakinan. Dus hopi di e cosnan aki no ta worde aplica mas cu bandera no mag di touch tera. Un bandera con pa bo deshaci di dje ora cu e bira bieu. Hopi hende no sa, bo tin cu hinca den un saco di papel y kim'e pasobra e no por ta tira gewoon riba dom. Pero hopi biaha mi ta bisa e hendenan di Deo wey, Kòrda bon, ora bos ta kita e banderanan, no ta gewoon yega tira riba dòm, asina kinan. Dus bo tin ku sa kon pa bo deshasí di dje. E ta manera algo sentimiento pa bo kiko un bandera ta. Dus ya, mi ta bisa hopi lucha tabata tin tras di e bandera i nos ta orguyo di tin nos bandera. Ya, nos ta un di e proménan bo por bisa den Antias ku tabata tin su bandera. Tabata tin hopi discusion riba e bandera, pero al final Aruba tin su bandera y nos mester ta proud di dje, orguyoso di dje. E color tambe ta algo cu boso tene en cuenta cune? E color, pasobra esaki tambe ta den ley. Si, e color tambe, manera mi ta bisa bo, tabata tin un comision cu a wordo institui pa haci e color. E color, nos a bay wak e caba, e ta casi. E ta perfecto, pero un motibo cu e ta e ta mesun color cu e bandera prome a bin. E no tin nada discusion, nos mester laga politica un banda ken a a zorg p'e, ken a haci esey. E no tin nada di haber ken a bin cune of ken a a a a a bin final a busca pa sa e color corecto, nada di esey. Nos mester ta bay straight to the point na kico cua ta e color prome y comprende cu actualmente no tin e. Dictionary einanan cu prome di e color cu prome a worde usa no tin e el a cambia di number dus pero e color a keda igual.